Mae oeselder, gorbryder ac anobaith neu'n ceisio cynnal rhai o'n hanwyliaid trwy heriau iechyd meddwl. Ac yn anffodus, mae llawer ohonom wedi colli rhywun anwyl sydd wedi cymryd ei bywyd ei hunain. Fy enw i yw Cheryl, ac rydw i'n gweithio i lyfrgelloedd Conwy. Yn fy rôl broffesiynol a thrwy frwdfrydedd personol, rydw i'n codi proffil ac yn dangos pŵer llyfrau a darllen i gefnogi yn iechyd meddwl. Un o'r cynlluniau mae llyfrgelloedd cyhoeddus yn eu cyflwyno yw llyfrau ar bresgripsiwn, sy'n rhan o darllen yn well, gafodd ei ddatblygu gan y seicolegydd clinigol yr athro Neil Frwd, ac sy'n cael ei reoli gan The Reading Agency. Mae'n gynllun wedi ei gymeradwyo'n feddygol ac wedi profi'n effeithiol a buddiol wrth gefnogi'r rhai sy'n byw gyda materion iechyd meddwl. Mae'r ystod o lyfrau hunan gymorth sydd ar y rhestr yn cynnwys rhai wedi eu hysgrifennu gan bobl sydd unai wedi profi neu ar hyn o bryd yn byw gyda diagnosis iechyd meddwl. Un o'r llyfrau hyn yw Rhesymau dros Aros yn fyw gan Mat Haig. Dyma stori wir am sut y gwnaeth Mat oroesi argyfwng a brwydro trwy salwch meddwl a fu bron a'i ddinistrio. Mae'n llyfr sy'n cynnig i ni stori o obaith. Rydym am roi blas i chi o lyfr Mat a hoffwn ddiolch i'r cyhoeddwyr y Lolfa a Canongate am roi caniatâd i ni gyflwyno'r llyfr i chi fel hyn. Hoffwn hefyd ddiolch i bawb wnaeth gytuno i gymryd rhan yn y prosiect trwy ffilmio eu hunain yn darllen rhannau o'r llyfr yma sy'n ysbrydoli ac yn llawn gwybodaeth. Rydym ni'n gobeithio'n fawr y bydd rhannu llyfr Mat fel hyn yn gallu bod o gymorth i ni gyd i weld neu ddarganfod hyd yn oed os yw pethau'n ymddangos yn llwm ac anobeithiol bod gennym ein rhesymau dros Aros yn fyw. Sut i fod yn gefn i rywun ac iselder neu orbryder? Cofiwch fod eich angen chi, a'ch bod chi'n cael eich gwerthfawrogi, er y gall ymddangos nad yw hynny'n wir. Gwrandawch. Peidiwch byth â dweud tyrdd at y goed, neu cwyd y galon, os nad ydych chi'n mynd i roi cyfarwyddyd manw sy'n siŵr o weithio. Dydy cariad di-lol ddim yn gweithio. Fel mae'n digwydd, mae cariad syml, hen ffasiwn, yn ddigon. Sylweddolwch ei fod yn afiechyd. Bydd pethau'n cael ei dweud heb ei golygu. Addysgwch eich hun. Yn bennaf oll, ceisiwch ddeall bod rhywbeth sy'n ymddangos yn hawdd i chi mynd i'r siop er enghraifft yn gallu bod yn her amhosib i rhywun sydd ag iselder. Peidiwch â chymryd dim byd yn bersonol. Yn yr un modd na fyddwch chi'n gwneud hynny gyda rhywun sy'n dioddef o fflyw neu syndrom llyfr cronig neu wynegon. Does dim o hyn yn fai arnoch chi. Byddwch yn amynedgar. Deallwch nad yw'n mynd i fod yn hawdd. Mae iselder yn symud fel llanw a thrai ac yn codi ag ostwm. Peidiwch ag ystyried bod un enid hapus neu wael yn brawf o adferiad neu bwlgwael arall. Peidiwch â disgwyl i bethau newid dros nos. Cwddwch â nhw ble bynnag ma nhw. Olwch beth allwch chi wneud. Y peth mwyaf allwch chi wneud yw dim ond bod yno. Os yw hynny o fewn eich gallu, ceisiwch liniaru unrhyw bwysau gwaith slash bywyd. Os yw'n bosib, peidiwch ag achosi'r sawl sydd gael selder ddim yn fwy rhyfedd nag ar mai yn barod. Tudiau ar y soffa, heb agor y llenni, crio dros benderfyniadau anodd fel pa barasanau o wisgo. Pa wahaniaeth? Does dim ots. Mae'n anodd esbonio i selder i bobl sy'n hebu dioddef. Mae'n debyg i esbonio bywyd ar y ddaear i estron. Mae'r cyfernodau ar goll, ac mae'n rhaid i chi ddibynnu ar drosiadau. Ydych chi'n gaeth mewn twnel, ydych chi ar wylod y môr, ydych chi ar dân. Dwyster y teimlad yw'r peth pennaf. Dydy o ddim yn ffitio'n dwt o fewn sbectrwm arferol ein hemosiynau.
pan fyddwch chi yn ei ganol, byddwch chi yn ei ganol go iawn. Allwch chi ddim camu allan ohono, heb gamu allan o fywyd, achos dyna yw bywyd, eich bywyd chi. Mae pob un profiad ag ewch chi yn cael ei hidlo drwyddo. O ganlyniad, mae'n gwneud i bopeth ymddangos yn fwy. Ar ei wythaf, mae pethau bach na fyddai person cyffredin pryn yn sylwi arnyn nhw yn cael effaith lethol. Nid pylu oedd effaith i selder i mi, ond mi niogi, dwi sai, fel pa bawn i wedi bod yn byw fy mywyd mewn cragen, a bod y gragen honno bellach wedi mynd. Ar hyn nad oeddwn i wedi ei sylweddoli ar y pryd, rhywbeth fyddai wedi teimlo'n anealladwy i mi, oedd y byddai'r cyflwr meddwl hwnnw yn arwain at effeithiau cadarnhaol yn ogystal ag effeithiau negyddol. Dydw i ddim yn sôn am yr hen dôn gron, neu beth bynnag sydd ddim yn eich lladd chi'n eich gwneud chi'n gryfach. Na, dydy hynny ddim yn wir. Na, nid mater o gryfder yw hyn. Efallai fod y gragen yn eich amddiffyn chi, ond mae hefyd yn eich atal chi rhag teimlo holl rym y pethau da. Hwyrach fod iselder yn bris diawledig o uchel i'w ddalu am ddeffro a gweld bywyd yn ei holl ogoniant, a pham fyddwch chi yn ei ganol, mae'n gallu ymddangos yn bris rhy uchel i'w ddalu. Ond mae'n eithaf therapiwtig i wybod bod pleser nid yn unig yn helpu i wneud yn iawn ym y boen, ond ei fod hefyd yn gallu gwreiddio a thyfu o'r boen honno. Yr hyn roedd yn un yn hoffi fawr am y lle oedd y golau. Golau ni oedd popeth. Ond roedd llyfrau hefyd yn fwy fwy pwysig. Roeddwn ni'n darllen a darllen a darllen gyda brwd fydredd na phrofau sy'n debyg cyn hynny. Cofiwch, roeddwn ni wastad wedi meddwl amdana fy hun fel rhywun oedd yn hoff o lyfrau. Ond mae gwahaniaeth rhwng hoffi llyfrau a bod angen llyfrau. Roedd arna i angen llyfrau. Nid rhyw nwyddau moethus oedden nhw yn ystod y cyfnod hwnnw. Dwi'n credu i mi ddarllen mwy o lyfrau yn ystod y 6 mis hynny nac yn ystod 5 mlynedd o addysg prifysgol, ac roeddwn i'n sicr wedi cael fy llyncyn ddyfnach gan y bydoedd a lunwyd ar y tudalennau. Mae yna ryw syniad eich bod chi naill ai'n darllen i gael dihangfa, neu'n darllen i ganfod eich hun. Dydw i ddim wir yn gweld y gwahaniaeth. Rydyn ni'n canfod ein hunain yn ystod y broses o ddianc. Os oes ffordd allan, ffordd wahanol i angau ei hun, yna drwy eiriau mae canfod y ffordd honno. Ond yn hytrach na gadael y meddwl yn llwyr, mae geiriau'n ein helpu ni i adael un meddwl ac yn darparu'r blociau i ni allu adeiladu un arall, tebyg ond gwell. Wrth ymyl yr hen un, ond gyda sylfaen gadarnach, ac gyda golygfa well yn aml iawn. Ac yn bennaf oll, llyfrau. Roedden nhw'n rheswm dros aros yn fyw. Mae pob llyfr a ysgrifennwyd erioed yn gynnyrch meddwl dynol mewn cyflwr penodol. Bob tro y byddwn ni'n darllen llyfr gwych, roeddwn ni'n teimlo fel pe bawn ni'n darllen math o fap, map trysor, a'r trysor ar ben dawr draeth mewn gwirionedd oedd fi fy hun. Un ystrydeb ynghylch darllenwyr brwd yw ei bod yn bobl unig. Ond i mi, ffordd o ddianc rhag unigrwydd o'r llyfrau. Os ydych chi'r math o berson sy'n meddwl gormod yn bethau, does dim byd mwy unig yn y byd na bod yng nghanol criw mawr o bobl a'r donfedd gwbl wahanol i chi. Yn fe selder dyfnaf, roeddwn ni wedi teimlo'n gaeth, yn cael fy sugno i mewn i dywod glib. Roedd llyfrau'n ymwneud â symud, cyrchoedd a theithiau, dechrau a chanol a diwedd, nad o ryd drwy ddod y drawn honno. Roedden nhw'n ymwneud â ffynodau newydd, a gadael hyn fynodau ar ôl. Mae'r selder yn gwneud i chi deimlo'n unig. Dyna un o'i brif symptomau. Felly mae o gymorth i chi wybod nad ydych chi ar eich pen eich hun. Weithiau,
Mae rhyw gysur i'w gael dim ond o edrych ar restr o enwau pobl sydd wedi dioddef i selder neu sy'n dal i ddioddef i selder, ond sydd hefyd wedi cyflawni cymaint neu'n dal i gyflawni cymaint yn eu bywydau. Felly dyma fy rhestr i. Buzz Aldrin, Halle Berry, Russell Brand, Frank Bruno, Alistair Campbell. Jim Carrey, Winston Churchill, Carrie Fisher, Stephen Fry, Judy Garland. Wolfgang Amadeus Mozart, Isaac Newton, Al Pacino, Gwyneth Paltrow, Dolly Parton. Ben Stiller, Emma Thompson, Ruby Wax, Robbie Williams, Catherine Zeta-Jones. A beth mae hyn yn ei ddysgu i ni? Bod i selder yn gallu taro prif weinidogion, a dramodwyr, a pheffwyr, a ser ffilmiau comedi mawr Hollywood. Nad yw enrogwydd ac arian yn eich amddiffyn rhag problemau iechyd meddwl. Oherwydd, er ein bod ni'n gwybod y gall ddigwydd i unrhywun, does dim posib i ni glywed neu'r rhy aml y gall ddigwydd mewn gwirionedd i unrhywun o gwbl. Mae selder yn aml yn peri chi deimlo euogrwydd. Mae selder yn dweud, edrych arna ti gyda dy fwyd braf, dy gariad, gŵr, gwraig, plant, ci, dilynwyr Twitter hyfryd, dy swydd dda, dy diffyg problemau iechyd corfforol, gwylau edrych ymlaen ato, dy forgais bron wedi dal yn ôl, dy rhieni sydd heb gael ysgariad, dy beth bynnag, ac ati, ac ati, ac ati. Mae'r byd sydd ohoni yn ein gwneud ni'n fwy isel i'n hysbryd. Dydy hapusrwydd ddim yn llesol iawn i'r economi. Pe bai ni'n hapus ar hyn sydd gennym, pam fyddai angen i ni brynu mwy o bethau? Sut mae gwerthu lleithydd gwrth heneiddio drwy wneud i rwy'n bryderu am heneiddio? Sut mae edenu nhw i brynu aswiriant drwy wneud iddyn nhw boeni am bopeth? Sut mae eu perswadio nhw i gael llawdriniaeth blastig drwy dynnu sylw at eu gwendidau corfforol? Sut mae edenu nhw i brynu ffôn clyfar newydd drwy wneud iddyn nhw deimlo eu bod yn cael eu gadael ar ôl? Mae bod yn dawel a digynwrf yn troi'n rhyw fath o weithred chwildroadol. Bod yn fodlon ar fodolaeth nad yw'n cael ei diweddaru'n gyson. Fyddai teimlo'n gyfforddus yn ein natur ddynol fler, ddim yn llesol i fusnes. Ac eto, does dim byd arall i ni fyw ynddo. Os craffwn ni'n ofalus, fe welwn ni nad bywyd yw'r byd llawn stwff a hysbysebion mewn gwirionedd. Y stwff arall yw bywyd. Bywyd yw'r hyn sydd ar ôl pan fyddwch chi'n cael gwared ar holl rwtch, neu o leia yn ei anwybyddu am ychydig. Ac unwaith y dechreuwn ni wella a dechrau byw eto, rydyn ni'n gwneud hynny drwy lygaid newydd. Y pethau'n dod yn gliriach. A dawn yn ymwybodol o bethau nad oeddem ni'n ymwybodol ohonyn nhw o'r blaen. Gorbryder yw cymar i selder. Mae'n cadw cwmni hanner yr achosion o iselder. Mae gorbryder sy'n aml yn berwi drosodd i greu panig yn hynllef ar wyb. Gall gorbryder yn fwy nag iselder hyd yn oed gael ei weithygu gan ein ffordd o fyw yn yr unfed ganrif ar hugain. Gan y pethau sydd o'n hamgylch ni, ffonau clyfar, hysbysebion, dilynwyr Twitter, hoffi di ddiwedd ar Facebook, Instagram, gormodedd o wybodaeth, e-bust heb eu hateb, apiau deitio, y newid yn yr hinsawdd, modelau clawr a berffeithiwyd gan Photoshop, hypochondria wedi borthu gan Google, dewis di ben draw. Yr holl ddiffyg rydyn ni'n cael ein gorfod i'w deimlo, boddhad rŵan hyn, tynnu sylw cyson, gwaith, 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 popeth ar waith 24 awr y dydd. Mae'n bendant yn bosib trin gorbryder,
hyd yn oed yn fwy na gyselder. Yn y pen draw, does dim ffordd sicr o gael ei achad. Oes mae tabledi, ond dim ond y cylwyddgi fyddai'n dweud ei bod yn gweithio bob tro, neu bod yn ateb delfrydol bob amser. Anaml iawn hefyd maen nhw'n gwella rhywun heb gymorth ychwanegol. Ond o safbwynt gorbryder o leiaf, mae'n ymddangos fod un peth sy'n gweithio drwy fi draw mwyn y lai. Hynny yw, arafu. Mae gorbryder yn peri eich meddwl wybio ymlaen. Mae gorbryder yn cael gwared ar bob coma ac ar talnod llawn rydyn ni angen i wneud synnwyr ohono ni'n hunain. Dyma ambell ffordd o adfer ac talnodi meddyliol yma. Yoga. Yn wahanol i therapia eraill, mae'n trin y corff a'r meddwl fel un. Anadlwch yn arafach. Mewn am bump ac allan am bump. Mae'n anodd iawn i banig ddigwydd os yw eich anadlu'n hamddenol. Myfyriwch. Eisteddwch am 5 munud a cheisio meddwl am un peth i'ch lleddfu. Neu canolbwyntiwch ar eich anadlu a dim arall. Derbyniwch. Peidiwch ag ymladd pethau. Teimlwch nhw. Mae tensiwn yn ymwneud ag wrthwynebu. Mae ymlacio yn ymwneud ag gadael fynd. Ewch ati i fyw yn yr eiliad. Cariad yw lladdwr mwyaf gorbryder. Agwedd at fywyd yw cariad. Mae'n gallu'n hachub ni.